Haimena ze tingchu mai, I Awang Riame, namai gu Zeme News mansa ge haimena ze kelum de lei. Namai keramkeu hezie 1 kum 2022 rimai gu mansa. Nagaland Police Football Team semi final hangchang de lei ze kacheu lei. Aize ongoing 68 editions of Bharat Ratna Lokopriya Gopinath Bordoloi Trophy Football Tournament Guwahati, Assam ge kantap ge zeu ze kacheu lei. Zai chuna Nagaland Police semi final ge nta dai rabe team ze India Club Silchar bau ze nta dai gu lei ze kacheu lei. Aize railangbe semi final match ze Nehru Stadium gene nta gu lei cheu lei. Aize Trophy Annual Indian Football Tournament organize tew gai mbau ze Guwahati Sport Associationme ne organize tew gai ku lei ze kacheu lei. Air News Kohimame ne sa ze, nzenai kezingkeu hezie 31, kum 2022, bamai ge Nagaland Police teamme bau semi final round hangchang de lei ze kacheu lei. Aige mesuibe sam Assam, Manipur, Nagalandme hangge Union Home Minister Amit Shah ne sa ze, North East State ge AFSPA, Armed Force Special Power Act kakleube area ge kakleube bam ge tuirome je tew ncham gu de lei ze sa lei. Aize Armed Force Special Power Act ze December zie 5 mai ge Nagaland Mon District ge Konyakme 14me je kapchatbe gene repeal tew ra hangge AFSPA ze repeal tew ra hangkie beibe ziegene namai governmentme ne remove tew me lei acheu list du reduce tew gai lei ze sa lei. Aize Armed Force Special Power Act, AFSPA ze tew kanchambe zai tew ncham gaibe rimba ze Nagaland Mon District ge hezie 5 duikeu ge Konyakme mina 14me je penui gu detail ramme chî nchi mak ze Assam Rifle menai Indian Armyme ne kapchat nibe ziegene Nagaland, Assam, Manipur ne aize AFSPA ze lutu ra hangge kie gai beibe gene India governmentme ne reduce tew ncham gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Maharashtra gu governmentme ne sa ze Maharashtra ge COVID-19 ziegene mask mezu dum ze hela tatpat ze mimui dum ze tat rabe ze acheu ze mask kai ra nang ta de lei, mezu dum ra hangge nang ta de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze hela country tat ra zai state kecham cham ge tebeitew ra ra, zai gari lim ge tebeitew ra, zai train gari tiep ge tebeitew ra, zai keda dabe hotel ram ge matatew ra, zai office ram ge du aize COVID-19 gu vaccination certificate du nang ta de lei ze Maharashtra governmentme ne sa lei. Zai Kerala ge kemeipui keu medai mpung di kau ze mpeumi hangchumme bau ne gang rape kedui lu ze tewchat ni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze aize kemeipui ze Elite Hotel pampaupeu gu lei ze sa lei. Zai pa kedaibe keu ge ai kemeipui ze lung ra kau de lei ze sa lei. Zai aize kemeipui ze kakeduime bau ruage mina hangkatpeu zi Senthil lei ze kacheu lei. Zai pa ze Elite Hotel ge tâtew ku lei. Zai Elite Hotel gu pampaupeu ne pechu ze policeme dage complaint tew gai beibe ziegene pechu chuna tui ne lei ze sa lei. Zai aize mansa petâu dibe ma lei acheu lei du aize mâpui keringbe dage aigum petâu siabe tew gaibe du petâu ma lei kacheube ziegene haimena ze rang gai kedai de lei. Zai Russian Foreign Minister pe zi Sergei Lavrov kacheubepeu Indiaram ge kezingkeu zi 31 mai wangkeu ze keramkeu zi 1 riâ bam gai gu lei ze sa lei. Zai pa wangkeube ge India gu counterpart Doctor S Jaishankar ze New Delhi gene hedau gu lei ze sa lei. Russian Foreign Minister Sergei Lavrov kacheubepeu India ge wangkeube rimba za India menai Russiame kakge Indiame Russiame gu hetau dui lui rabe ndeu ge heki gai ra, zai Russiame bau Indiame dagene hegimi kero ramme, zai missile bomb ramme, herei rabe kero ramme lui rabe ndeu ge mpau gai ra hanggene New Delhi ge wangkeu gai ku lei ze kacheu lei. Zai Indiame Russiame dagene hetau dui kanang nangbe lu lu gu lei, lui gu lei ze sa lei, dollar ne pei ze. Zai Indiame ne Russiame hangge S-400 missile system Ukraineme dage herei ra hangge, pei ra hangge du samhat kai ne lei ze sa lei. Zai US gu President ne sa ze India menai Russiame penui kang hung kantipbe, zai penui kakge partnership tewbe, mâ tewtew se du tat tut ra ma lei ze kacheu lei. Kautewbe sie dega chuna riâ changbe India menai Chiname border ndeu gene keleu ze lamui rei lei. Ai keleu hang gai ze China menai Indiame hegeipat zai hereipat ra chang di zai na, Russiame ngkau ze Indiame je henga ra mei nune, Chiname je henga ra mei be chita du de lei. Kagene aige Russia menai Ukraineme kahereibe ge Chiname ne Russiame hangge nga kangkie lei ze sa lei. Chipau ziegene ai China menai Indiame hegeipat hereipat ti zai na Russiame China taime tat ra num lei ze US gu President ne sa lei. Zai Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne Australiame dage armor vehicle herei gari nga ra hangge kie gai de lei. Ukraine gu President ne sa ze Australiame je nangnui guâ gari yibe ramme misongga la zau chipau ziegene Russiame je hereitew ra hangge nangnui gu gari kecheîna anui hang du nga gai lau ze du Ukraine gu President ne sa lei. Ukraine gu President ne Australia gu pepeitewme zai samram ram ze video call tew lu ze kampau de lei. Zai Russiame Ukrainian kedei ge hereitew ra gep ze keu kat sau yi di de lei. Chipau ziegene Russiame chipaîme ramme Ukrainian kedei ge bam ze penui ketewsak yi ta dibe ziegene zai penui hemei ramme tew gai neibe ziegene Ukrainian kedeime gu hetei penui langtew de lei zai hetei zi tew de lei ze kacheu lei. Zai Russia gu chipaîmpeu ne pekangpeu je call tew lu ze rang gai ze anui Ukrainian kedei ge kanra gum zai hemei tew gai nei sang dibe ziegene hetei zi anui a tew de lei ze pekangpeu suge call tewbe gene news ge leak tat ti de lei. Zai Ukrainian gu governmentme ne sa ze Russiame ne Ukrainian kedei ge hereitew gutbe gene namai riâ kechangbe ge Russiame chai dibe pelane Russia chipaîme ramme chai dibe chang 17,500 suaki ze chai chang de lei ze sa lei. Zai Russiame gu pepeitewme benai Ukraineme gu pepeitewme Turkey kedei gene aize Russiame nai Ukraineme hereitewbe ndeu ge desi yibe tew ra hangge zai kahereibe tew nsau ra hangge mpau tat lamui lei ze du sa lei. Mâ nsa paube ge pau mi makbe zai pau nsia nibe la zaina nangnui haimena ne lun gai lau ze nangnui je kiam gai ze lamui lei. Aigene namai gu Zeme News mâ nsa luai gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipaube channel share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.